iti itindag ko siya kadipay di malaglagip mo na siya man bilang tigas mo tamagin sikat ina at arapa-apin siya ito'y awan pagtanagan kasasarita daytoy ladawan ket kada awag mo telepono isuden ket daytoy barukom ko nagrigate long distance ken pantaas nagilat ti oras naglabas gapot karayo at di maipapas alawen agan anus kabiyak ko idayal mo dayta telepono siksikala inay ayat ko Uray at ayo ka dito'y arpan kasla sintek ka lata kaniya tatay ibig mo umanayan tungo aliw-liwan dahi tugod ko sa bata inikot awan ti mulit na ti puso no gaya naginat ti oras ang labas gapot karayo at di maipapas alawen agan anus tabiyag ko idayal mo dayta telepono rangtayan ka ti sekra ken sugno the six